السلام عليكم، انا عبد الحميد، software developer عايش في كندا، والمهمه ديالي هي انني نشرح لكم la technologie، نبسطها لكم باش انكم تستعملوها في الحياة اليومية ديالكم. و le slogan ديالي هو اي حاجة صعيبة هانيه ونقدروا نحلوها. اليوم جبت لكم واحد l'outil اللي غادي يحل لكم بزاف ديال المشاكل. هاد l'outil هذا تيخليك انك تاخذ un PDF فيه 200 pages، ولا كتاب فيه 200 pages، ولا شي فيديو مثلا فيها 2 heures، وتيترجمها لك وتعطيك le résumé ديالها وتعطيك les présentations، les audios، enfin شي حاجة خيال علمي. هاد الفيديو غادي تولي عارف كيفاش تسجل في هذا الموقع، كيفاش تطلع المصادر ديالك، وكيفاش تخرج منهم الملخصات والخرائط الذهنيه، mind map، حتى ال présentation. غيتبع معايا، غادي نعطيك الاسرار اللي غادي تخليك تسبق 1% ديال les personnes. ولكن قبل ما نبداو، بغيت نقول لك باللي في الاخير ديال هذا الفيديو غادي نعطيك واحد السر كيعرفوه غير 1% ديال الناس اللي كيخدموا بالذكاء الاصطناعي ديما، وغادي ينفعك vraiment رايد. اول حاجه، الموقع فابور حاليا. tout simplement غادي تدخل ب l'adresse Gmail ديالك ل notebooklm.google.com. L'interface ديالو elle est très simple. تخيلها معايا بحال شي bibliothèque خاوية وانت يلاه تتعمر فيها les ressources ديالك. عندك l'interface مقسمة على ثلاثه. Donc la partie الاولى فيها la partie اللي تدير فيها les ressources ديالك، تدخل فيها les ressources. Donc غنديرو هنا، نكليكو مثلا par exemple على add resource، وعندنا la possibilité باش ندخلو مثلا un fichier PDF، ولا عندنا مثلا شي فيديو في يوتيوب خصها 2 heures بين حنا نعرفوا غير l'information nécessaire. عندك aussi تدخل مثلا بال Drive ديالك الا عندك شي des documents في ال cloud، ولا tout simplement الا عندك des notes انت كاتبهم. انا وجدت لك déjà واحد le cas. Par exemple مثلا انت auto-entrepreneur في المغرب وبغيتي مثلا ما عندكش الوقت، بغيتي تعرف rapidement l'information على l'auto-entrepreneur. Donc voilà، عندنا un PDF فيه la loi relative à l'auto-entrepreneur، دخلناها في les ressources. Donc la partie discussion غادي تلقى واحد la brève description على هاد la loi، و tu peux interagir مع هذاك l'outil ديال l'intelligence artificielle. Par exemple نقول مثلا donne-moi le taux fiscal، voilà، pour prestation de service. Donc تياخذ شي شوية ديال الوقت باش انه ي analyser la ressource ديالك. Voilà، donc ها هو تيعطيك، وتيعطيك باش زوين هاد l'outil هذا، تيعطيك حتى la partie منين جبدها، c'est-à-dire la page. Donc انت مثلا الا عطاك information بغيتي تتاكد منها، تمشي directement لهذيك la page، ce qui est bien، surtout الا كانت شي حاجة ديال la fiscalité. Donc il faut faire attention. Maintenant عرفنا دابا هاد القضية ديال la discussion مع l'intelligence artificielle، هذاك l'outil. غادي نشوفوا la partie 3، هي هاد la partie ديال studio. Donc voilà، غادي نشوفوا ان هاد l'outil de l'intelligence artificielle تيعطينا la possibilité باش اننا من هذاك ال PDF نخرجوا واحد ال résumé audio، نخرجوا une présentation، ندير واحد ال résumé ديال en tant que vidéo، وندير واحد la carte mentale اللي تقدر مثلا اننا بغينا نرسخوا هذوك المفاهيم، نشوفوهم، visualiser وهم، نكونوا vraiment très très à la pointe في هذا le sujet هذا. عندنا aussi on peut générer واحد le rapport ou on peut générer des fiches d'apprentissage، c'est-à-dire مثلا تقول une question، تتقلبها، تتلقى la réponse ديالها هنا. مزيان حتى الناس اللي تيقراو les études ولا شي حاجه، c'est une approche مزيانه باش انك تتعلم وت pratiquer le sujet ديالك. Le plus important ici aussi هو هاد la partie ديال quiz. Donc تتخرج لك مثلا des questions réponses. المهم تت cliquer مثلا على شي وحده، تتعطيك la réponse fausse ولا correcte. وعندنا infographie الا بغيتي تخرج مثلا شي infographie ديال هاد le sujet. وعندنا le tableau de données، احسن حاجة اللي vraiment انا تتعجبني. Donc هاد l'outil intelligence artificielle تيعطيك واحد le podcast sur la base ديال هذوك ال PDF اللي عطيتيه. و non seulement cela، تتحس تتلقى مثلا deux personnes تيهضروا على هذاك le sujet ديالك، وانت تقدر دير tu peux interagir معاهم، تهضر معاهم ويشرحوا ليك. Donc voilà. Bon, il suffit d'imaginer la scène un petit instant. On a tous en tête l'image d'une développeuse web super douée qui enchaîne les contrats depuis le café du coin, ou d'un artisan dont les créations s'arrachent grâce au bouche à oreille. Ouais, des gens hyper actifs en fait. C'est ça. هنا تيعطيك بحال هذيك ال mind map، الا بغيتي مثلا شي sujet باش تعقل عليه، تيعطيك هادي راه تديك هادي. Donc pour organiser les idées في التفكير ديالك. Voilà، وعندك واحد هذه حتى هي مزيانه، c'est une option اللي ديال un quiz. Par exemple, هنا, quel est le plafond annuel du chiffre d'affaires encaissé pour un entrepreneur exerçant une prestation de service؟ حنا تنعرفوا انها 200 000. Donc الا cliquer تي مثلا على 500 000، تعطيك la réponse correcte هي 200 000. ودابا بقات لنا هذيك l'astuce اللي قلت لكم في البداية ديال la vidéo، هي الا كان عندك مثلا une ressource وبغيتي انت تقلب على d'autres ressources من الانترنت، très très simple. غادي تمشي لهاد la partie الاولى، غادي تكتب le sujet اللي بغيتي انت تتعمق فيه، وغادي دير rechercher، و après تيعطوك les ressources من الانترنت. Il suffit de cliquer sur importer وتيتزادوا هاد les ressources كاملهم عندك في هذيك la bibliothèque. اللي هضرنا عليها في الاول، ومن بعد تجينيري les vidéos، les podcasts اللي بغيتي. دابا نتمنى انكم وليتو experts في هذا l'outil هذا، donc ما بقى عليكم الا تدخلوا les ressources ديالكم وتخرجوا plus d'informations avec un temps record. شكرا بزاف اللي بقيتو حتى la fin ديال هاد la vidéo. J'espère que هاد الشرح ديالي غادي يردكم des experts في هاد l'outil وتستافدوا منه باش انكم تطوروا المهارات ديالكم rapidement sans consommer du temps.